Samaraw nagah hasseenih Qara daagunay gufte mahteti fiirukuy daagi'inbom. Qafar rakay keekaay nahar 9 saac-lay Cajji Awwal Qarbay wakti qalat waktiisa kaay rasiid walaldukuy walalem. Qiwaat juntay kilbat sugteh tan Itoobiyah kalle qandilbahteh tan qeele wayto tassaqakkeh tan soolo Itoobiya kaay mangor kaakayttele yakku geytuntam. Qiwaati birbaray 11 saacatih waqlay Baahir Daar kee Gonder fanay rokkeet maysat taka abtemiti yaabem. Bokseen daaku'inboy daagat daffakootum. Qafar rakay keekaay nahar 9 saacal Cajji Awwal Qarbay rasiid walaldukuy walalem. Rakaakeyak nahar 9 saacal gifta Awwal Qarbay rasiid walaldukuy yabeh walalay qiwaat juntay kalale qandili bahteh tan qeele waytoy baddaqisek lakkalay federaal doolatay madfacadda garaaqiyay digossa gadih qiwaat juntalay maaqatta beytam cidmiseh tilimiti yaabem. Tah gutaa kaay Qafar rakaakeyay Tigray rakaakeyakaay quggaaneh raaqa missabbitih qarbidim filliqiinih gufam daqa missabbitih Qafar ummatay abtam faddasintah tan qubbi waktiisa kaay nagaynih naddaffaknuy dolalduk yabeh walalay abem. Qiwaat juntay kilbatal sugteh tan Itoobiyah kalle qandilbahtah tan qeele wayto tassaqakkeh tan sooloy mango rakaakayttele akkukuy geytintam. Akku geytintah tan sooloy Itoobiya kaay kalale qandey qiwaat juntalay beytah tan maaqatay aydukumusnah faddatim mayntah tan qokol kaaduy qudih abelon qaddoosan. 11 saacatih waqlay Baahir Daar kee Gonder fanay qiwaat juntay rokkeet maysat taka abtemiti yaaben. Ta rokkeetway Baahir Daar kee Gonder xayyaarah boodaadili dogo taqabi katassemiti warsan. Qirfileh tan juntay gabatleh tan silaaqay gaadiddissa haytih abtah tan qumaaneti qudih bisoh intam qiltamata yaaban. Tahay qiwaat kaaduy illa qabur raba taybulleh tan maysat taka kinnimi qaddoosan. Qafar rakaakeyakaay manga farrattim kaay abbuh sutteh tin daagiyam gitennek yaadeh mu'ukraaqam.